Pini All Party Hills Leaders Conference amai pu je ai kathara hin pen ame thanga boha long pherangke amai padupon bangso pherangke amai long son pho phutha jesemet kehang padupon bangso pherangke amai long APHLC amai pu kathara sang hopen jesemet kaningje pon abangke inglong aso tum do ana bangke kilik chepate dunsi chepahai dunlo la soang bongta em kelong dunde mate kepek pon pe tum dola bonta kilik chepate dunde pin pen nominated MEC ponsi Mukut Mahanta aphan em kepek pon abangke chokchi lasi Mukut Mahanta aphan em anghoi pen pasun vek nangji pusi pherangke amai long kehang padupon election tribal kaliatom han election ka pidur dun chot anta kalilan non ke tribal atom bangke election si thur nangji lan si em talongji setar tribal kalidet abangke election da thur nang ni aba alang lipan ke em tapat bat tu ko Mukut Mahanta ke hai phan alang lipan election ke papi thur long le det lo seta alang lipan nominated pin chong si alang lipan em bat ko sik schedule ateng ben ke tribe kalidet atom phan ke schedule tribe kalidet atom phan ke nominated ta pon long lik seta pon det la pot si nilitu APHLC pen ke teng kheng lo nilitum oppose lo labang nitum ning dok de labang ke ning ke dok de atheke la ke itum akhe tum phan tribe atum akhe tum phan kapivir atovar si ekrong le lo lata a fragment de claim bom lo seta non akola so akrong amang ta ku en thu le lo yong si Mukut Mahanta election thur the pin pen yong si em mandat un pulo tang te ante Mukut Mahanta la pen tribal candidate kun komat nia bangta CM taman unlu election thur the pin pen la son no non ke man ke la sinil tum la bang ke kroi kri non mat la Mukut Mahanta phan pisun vek nang yi pusin ni tum ke hang lo Non Karbiang Autonomous Council along tuliram ronghang CM anghoi kangni esek ansi Karbiang long abangke sik schedule ajakong kepabob anchot kalisi pavir dedlo lasia lang li kewang jilang akaya hut abangke anong junupik anji nilitum APHLC pen panajer ke ding kang samria theke nilitum ke case PF lo je la bangso election ke chokchi pusi lama sinitum do clip bom lo la pen nilitum appointment apu bom lo election ka pitur la pen vote ki pi ke tribal atumanat nangji pusi nitum pu bom lo angke pu thoong nitum dimanong ningje ong hang ong halatum nang claim thu ong la son sigivi akim me phan gali ing longarat ka pi vir ya phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok che det lo tu liram rong hang ke hayatu alang litum ke do unot si la sikidul aja kong ka pe bob la pen ke ing longarat atum han ka pi vir akam alang litum si claim baret lo mo arni mo AOV adda che thandut bompo anong junopik hi alang litum kedam tang suri hini rap honing kan hut karbi dimasa ka charbo hut thangnat adai ka wepen charchi malong bang klikebra isiatum apran kedam nang lake sarkar atum abidi lang no pensi ke claim ta hai athe alang litum lahaya puthak ke claim kedam ke tarlip asai non puanta peklang thek the puta pherang ke amai long pen ningje ponthu ningkan suri hini rap honing kan dimasa pen karbi atum phan pache chok lo pache bohong pache piti lo nilitum chini la bangke la ke di masa tum karbi atum man ke lang un era kaje chok kaje theng kali la bang che piti kali la ke di masa tum kali la ke di masa tum phan व्यवहार lo en lo ala tum phan ajaha ka tum phan kado ye mat kali ajaha tum phan en lo athik thek te karbi atum man ta en lo la pen akapre ka tribe tum han en lo ala bang sut sita la ke nilitum suspect meme la ke tin meme la ke sorkar atum
si ke claim pu itu matha mimi athema sarkar atum a case non anta ka inquiry report non anta a report pe klang kle kloy yon angkong a report pe klang thek thete ilitum matha nang kok ji la ke government atum si Assam sarkar si la ke kapin chong la bon so kap chipiti toy pan ke Pini bang so apherang ke amai long APHLC amai phu je ai kathar pen danglok Rajesh Tiso pen kursing timung sitame chetong dun News report Karbiang Long Live